Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ыр туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Ырӑ та телейлӗ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫӗнӗ кун ҫитнӗ ятпа сире чунтан чӗререн саламлатӑп. Паянхи кун вара тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ пултӑр. Чӑваш наци телевиденинче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе вара ир-ирех Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Паян вара пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗ, эрне кун. Яланхиллех кӑмӑла ҫӗклеме вара чи малтанах илемлӗ юрӑ итлесе савӑнатпӑр. Йышӑнса илсемӗр. Акуичисемпе пӗрле. Кӗлӗ, кӗлӗ, кӗл чечекӗ, пуринчен те хитре чечек теҫ. Мана хӗрлисем, шуррисем те, сар хӗвел пек саррисем те илӗртеҫ куҫа. Анчах эпӗ пӗлетӗп, иртнине асра тытатӑп, йӗпписем ҫитеҫ. Кӗл чечекӗн суранӗ хальхи кун та сывалмарӗ, чун-чӗрем йӗрет. Кӗл, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Чуна, чуна, чун илемӗ пурнӑҫра юратура та чи кирли. Хура мар ҫутӑ туйӑм ӗмӗрех ҫамрӑклӑхра кӑвайт пекех ҫунни. Хитрине юрататпӑр, куҫсене анчах шанатпӑр тепӗр чух. Мӗн-ма йӗппипе чышӑнатпӑр, таранах суранлататпӑр ӗмӗрех чуна. Кӗл, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Маншӑн эс чи хитри. Кӗл, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пуринчен те вӑл ҫав тери хитре, чӑнах та, анчах та вӑл унпа асӑрхануллӑрах пулмалла, мӗншӗн тесессӗн унӑн йӗпписем алӑна тирсе илме те пултараҫҫӗ. Тӗп-тӗрӗс, туссем, эпир паян хамӑр кӑларма ҫак юррана ахальтен пуҫламарӑмӑр, мӗншӗн тесен, Ксюша пӗлетӗн, паян пӗтӗм тӗнчере чечек лартмалли куна паллӑ тӑваҫҫӗ иккен. О, ку чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ. Чӑнах та пуш уйӑхӗ те ҫитрӗ, кун вӑрӑмланма тытӑнчӗ. Пӳлӗмре ӳсекен чечек курӑк тӗнчи те вӑранма пуҫларӗ. Хӑшӗ-пӗри папкаланма, ҫулҫӑ кӑларма тытӑнать. Шӑпах пӳлӗмри ӳсен-тӑрана тымарлантарса ӗрчетмелли вӑхӑт ку. Чечексене ӗрчетесси пӳлӗмри ӳсентӑрана пӑхас ӗҫре чи кӑсӑкли иккен. Туратран тымарлантарса ӗрчетнӗ ҫамрӑк хунава тус-юлташпа ылмаштарма, килте ҫук ҫӗнӗ сайра тӗл пулакан экземплярлӑ пулма май парать. Паллах, тымарлантарас ӗҫ йӗркине пӗлсессӗн чечек-курӑка ӗрчетме ҫӑмӑлрах. Хӑш-пӗр курӑк турачӗ 4-5 уйӑх тымар ямасӑр та ларма пултарать. Чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ. Татса илнӗ турата шыва лартса тымарлантарни чылай чухне тӗл пулать. Анчах та ҫакӑ тӗрӗсех мар. Шывра тухнӑ тымар уйрӑмах вӑрӑмланса кайсан тӑпрана куҫарса лартсассӑн вӑй илсе каймасть. Аталанмасӑрах вӑл вӑраххӑн ларма пултарать. Ҫавӑнпа та туратӑн ҫӗнӗрен тӑпрана тымар яма тивет. Шыва лартсассӑн кӑштах тымарлансассӑнах тӑпрана куҫарса лартмалла. Чылай ӳсен-тӑран лайӑх тымарланать. Хӑшӗ-пӗри ҫулҫӑран та ҫӗнӗ хунав яма пултарать. Тӗслӗхрен фиалка тетпӗр. Хӑшне тымарланмашкӑн пӗр ҫулҫӑпа пӗрле кӑштах турат кирлех. Вӗсен шутӗнче бегони, рекс, алоэ, красула. Хӑш-пӗр ӳсен-тӑрана тымар яма турат ҫинче пӗр-икӗ папка пулмалла. Фикус, гибискус, цитрус, мирт йышӗнчисем. Турата е ҫулҫӑна сывӑ, ҫирӗп ӳсен-тӑранран илмелле. Аманнӑ, имшерленнӗ тӗмрен илнӗ турат хӑвӑртах аталанаймӗ. Ют ҫӗртен кӳрсе килнӗ чечек-курӑк туратне те тымарлантарма йывӑртарах. Мӗншӗн тесен вӗсене сутма хатӗрлесе вӑйлӑ чечеклентерекен ятарлӑ им-ҫампа шӑварнӑ. Ҫавна май мӗнпур вӑйӗ чечекленме кайнӑ. Тымарӗ вара вӑйсӑр. Туяннӑ куршукри чечексене ҫур ҫул иртсен ҫеҫ ӗрчетме пайлама юрать. Ӗрчетмешкӗн пӗр ҫул ҫитӗннӗ туратсене касмалла. Ытлашши ҫамрӑкки те, ватти те йывӑртараххӑн вӑй илӗ. Апла пулсассӑн эпир мӗн калама пултаратпӑр? Лавккаран туянса лартнӑ чечексем е тӗрӗсрех каласассӑн вот чылай чухне ҫак куршукри чечексене парнелеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫур ҫул иртмесӗр вӗсене урӑх тӑпрана куҫарса лартма ан васкӑр. Тата куҫарса лартнӑ чухне бастӑвасса ҫав хӗвелне уйӑха пӑхса лартмалла ҫаксене. Чӑнах та. Ҫӗнӗ уйӑхпа, кивӗ уйӑхпа ҫак йӑла-йӗркесене пӑхӑнса паллах пымалла. Тымарлантарма лартакан тӑпра органикӑпа пуянах пулмалла мар. Ытлашши кӑпка, пулӑхлӑ тӑпрара вӑл тымарланса каймасть, ҫӗрме те пултарать. Вӑтамран ҫак виҫепе хатӗрлеме юрать. Ҫерем тӑпри, торф 50%, хӑйӑрпа вӑрман мӑкӗ типӗтни 50%. Сфагнум мӑкне тӑпрана кӑпкалатма, нӳрӗк тытма, тӑпрана ҫыхӑнтарма хушаҫҫӗ. Мӑк хушнӑ тӑпра ҫамрӑк чечеке куҫарса лартнӑ чухне саланса каймасть. Тунана хатӗрлеме те, паллах, кирлӗ сӗнӳ-канаш пулмалла. Ӑна чалӑшла касмалла тунана хатӗрлес тесессӗн. Пӑчӑртанса тухакан сӗткенне ҫуса ямалла. Лартмалли енне 2-3 сехет корневинӑна чиксе тытмалла. Унтан тӑпрана. Турат унта ҫирӗп тӑмалла. Лайӑх аталантӑр тесен панчаламалла, хунава полиэтиленпа хупламалла. Апла пулсан мӗн калама пултаратпӑр эпир? Хӑйӗн йӑл-йӗркисем пур. Ҫак чечеке ӗрчетес пулсан, паллах, ҫаксене пӑхӑнса пымалла. Паллах, пирӗн, ман шутпа, пирӗн чылай халь юлашки вӑхӑтра тата питӗ ҫак килте кантӑк янаххисем ҫинче чечек лартса ӳстересси вӑл питӗ йӑнӑшрах пулмасть пуль тетӗп. Модӑна кӗчӗ. Чӑнах та питӗ анлӑ сарӑлчӗ вӑл. Чӑнах та ҫапла хӑш-пӗр чухне иртсе каятӑн та унта... Сад пахчи пек. Сад пахчи пек. Чӑнах та мӗн тӗрлӗ кӑна чечек ешермест пуль ӗнтӗ. Тата ҫавӑн пекех халӗ пахчасенче те, кил умӗнче, тата ҫавӑн пекех ахаль сад пахчара та тем тӗрлӗ чечек те лартса ӳстереҫҫӗ. Чӑнах та вӑл чечек вӑл пурнӑҫӑн пурнӑҫ илемӗн пӗр пайӗ вӑл. Чӑнах та вӗсем ҫине пӑхатӑн та чун савӑнать. Вӗсен ҫак ырӑ шӑрши кӑмӑла ҫӗклет. Тата вӗт-ха чечексем те вӗсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем вӗсем ирхине ҫураҫҫӗ, теприсем кӑнтӑрла хӗвел тухсассӑн кӑна ҫапла уҫӑлма пултараҫҫӗ. Теприсем вара каҫхине ҫурӑлса ырӑ шӑршӑ кӑларса лараҫҫӗ. Чӑнах та вот кашни япалан, кашни самантӑн унӑн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пуррине палӑртса хӑвармалла. Туйӑнать, Ксюша, эс чечексемпе туслӑ. Чечексене хӑв та лартса ӳстеретӗн-ха? Вот, Ваня, тӗрӗссипе каласассӑн, эпӗ чечексене, тен, ман... Тен, эпӗ вӑхӑт ҫитсе пыраймасть тесе калама пултарап. Анчах та вӑл хӑш-пӗр чухне вӑл мӗнле калаҫҫӗ-ха ӗнтӗ, суя сӑмах кӑна теҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн вӑхӑта тупма пулать. Анчах та ҫак чечексене манӑн анне питӗ кӑмӑллать. Унӑн пӳртре те, сад-пахчара та тем тӗрлӗ чечек те ешерет. Чӑнах та вара ҫакпа канмалли кунсенче кайсассӑн та, ҫуллахи кунсенче ҫав отпускра чухне пахчана тухатӑн та мӗн тӗрлӗ кӑна чечек ешерсе лармасть. Чӑнах та вӗсен ырӑ шӑрши чуна чӑнах та ҫав тери ҫӗклесе ярать. Вӗсем ҫине пӑхатӑн та савӑнатӑн. Хӑшӗ-пӗрисем чӑнах та чылай вӑхӑт ларма пултараҫҫӗ ҫапла ешерсе. Хӑшӗ-пӗрисем анчах ҫураҫҫӗ те пӗр-икӗ-виҫӗ кунтан вӗсем шанса кайма та пултараҫҫӗ. Анчах та ҫак икӗ-виҫӗ кун вӑхӑтӗнче вӗсем чуна савӑнтарма ӗлкӗреҫҫӗ. Тепре тесен, сӑмах май, пирӗн килте те ҫавӑн пекех анне ытларах ҫак чечексемпе тӑрмашать. Кӑсӑкланать. Пирӗн хулара хваттерте те ҫутӑ ҫитмест, пӗлместӗп те ҫак хваттер температури ытлах килӗшӳллех мар чечексем валли, чечексем пекех ешермеҫҫӗ. Анчах та ялта кирек мӗнле чечеке касса лартсан та вӗсем ешереҫҫӗ. Эрне вӑхӑтӗнчех вӗсем урӑхла тӗслӗ. Ну вот, куратӑн-и, ҫавӑнпа та ман шутпа тата вӗсем чечексем, вӗсем темле вӗсем чуна та сисеҫҫӗ пек туйӑнать мана хӑш-пӗр чухне. Чӑнах та, ҫавӑнпа та пурнӑҫа тата та пирӗн илемлӗрех тӑвас килсен, чӑнах та кӑмӑла ҫӗклес килсессӗн ман шутпа ҫакӑн пек чечексем лартса ӳстерни вӑл чуна лӑплантарать те. Чӑнах та, мӗншӗн тесессӗн ҫак чечек вот ахаль, паллах, пахчари чечексемпе кӑна мар, ҫак улӑхри чечексене пӑхатӑн та, вӗсем те мӗн тери илемлӗ вӗт-ха. Кашни хӑйне евӗрлӗ, вӑрманта хӑйне евӗрлӗ чечексем ешереҫҫӗ. Вӗсене никам та акман, вӗсем ҫут ҫанталӑк илемӗ, чӑнах та, уйра вара хӑйне евӗрлӗ чечексем ешереҫҫӗ. Чӑнах та, питӗ вӗсем ҫине пӑхса чун савӑнать. Ну, апла пулсассӑн, эпир тата та чечексем пирки те калаҫӑпӑр-ха, пурнӑҫ илемӗ пирки те тата та сӳтсе явӑпӑр. Халӗ вара илемлӗ юрӑ сире валли парне пултӑр, тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Васкаттӑн ҫурхи лӑпкӑ каҫсенче, купӑсна тӑсса яраттӑн шурӑ хурӑн айӗнче. Пирӗн юрра ян-ян кайтӑр, сиртӗр ӗҫхи тунсӑха, пӗр-пӗрне чунтан юратӑр, ҫамрӑксем яланлӑха. Пирӗн юрра ян-ян кайтӑр, сиртӗр ӗҫхи тунсӑха, пӗр-пӗрне чунтан юратӑр, ҫамрӑксем яланлӑха. Уйӑх тухрӗ, йӑлтӑр кулчӗ, сапаларӗ ҫутине. Те хумханчӗ, те именчӗ, тӑрчӗ пӗлӗтсем хыҫне. Пирӗн юрра ян-ян кайтӑр, сиртӗр ӗҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр, ҫамрӑксем яланлӑха. Пирӗн юрра ян-ян кайтӑр, сиртӗр ӗҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр, ҫамрӑксем яланлӑха. Кӗмӗл чӗлӗхле хут купӑс вылянатчӗ санара. Кӗмӗл чӗлӗхе сан хупӑ янӑра эс ман умра. Пирӗн юрра ян-ян кайтӑр, сиртӗр ӗҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр, ҫамрӑксем яланлӑха. Пирӗн юрра ян-ян кайтӑр, сиртӗр ӗҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр, ҫамрӑксем яланлӑха. Шурӑ хурӑн ал ҫупатчӗ ваштӑр ҫилӗ вӗрнипе. Ташша чӗннӗн туянатчӗ чун юратнӑ савнине. Пирӗн юрра ян-ян кайтӑр, сиртӗр ӗҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр, ҫамрӑксем яланлӑха. Пирӗн юрра ян-ян кайтӑр, сиртӗр ӗҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр, ҫамрӑксем яланлӑха. Уй-хирте ӗҫленӗ лайӑх, савӑнасла вӑйӑра. Ҫӗр-аннен хуҫийӗ пулас юл йӑлтах телей ҫумра. Пирӗн юрра ян-ян кайтӑр, сиртӗр каҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр, ҫамрӑксем яланлӑха. Пирӗн юрра ян-ян кайтӑр, сиртӗр каҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр, ҫамрӑксем. Юлашки тунсӑха, пӗр-пӗрне чунтан юратӑр, ҫамрӑксем яланлӑха. Пирӗн юрӑ ян-ян кайтӑр, сиртӗр каҫхи тунсӑха, пӗр-пӗрне чунтан юратӑр, ҫамрӑксем яланлӑха. Чӑнах та ҫамрӑксем пӗр-пӗрне юратӑр, илемлӗ чечексем парнелеме ан манӑр, туссем. Чӑнах та илемлӗ чечек ҫыххисем вӗсем хӗрсен чӗрисене, чунӗсем. Чӑнах та вӗсем савӑнтараҫҫӗ, кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Вот ҫак чечексем пирки халь калаҫса карӑмӑр та, вот чӑнах та темшӗн вӑл ҫак ялта чечексем вӗсем тата та илемлӗрех пек курӑнаҫҫӗ. Вот халӗ аса илетӗп те, Ваня, тӗслӗхрен, вот хамӑр ялта, хам тӑван ялта, ҫуралса ӳснӗ ялта, вот аннен чечекӗсене пӑхатӑп та, вӗсем хӑйне евӗрлӗ. Акӑ тата ҫавӑн пекех эпӗ мӗнле каламалла-ха ӗнтӗ, хуняма патне, тепӗр иккӗмӗш анне патне ҫапла каятӑн та, унта та мӗн тӗрлӗ кӑна илемлӗ чечексем ешермеҫҫӗ. Кашни вырӑнта хӑйне евӗрлӗ, вӗсем питӗ илемлӗ. Вот чӑнах та малтан, тӗслӗхрен, хӑш-пӗр чечексене тен пирӗн патра ӳстермеҫҫӗ, анчах та акӑ эпӗ урӑх района каятӑн та, унта пачах та урӑхла чечексем пек. Чӑнах та ҫак илемлӗхе курма, сӑнама пӗлмелле. Чӑнах та тӗрӗс калатӑн. Ҫавӑнпа та тӑван ҫӗрӗн йыхравӗ. Ҫак ятпа Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче чӑваш халӑх ӳнерҫин Анатолий Данилов профессорӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Унӑн ӗҫӗсемпе киленнӗ май тӑван ҫӗрӗн илемне, тӑван кӗтесӗн илӗртӳлӗхне туллин туйса илме пулать. Ҫакӑн пирки сюжет пӑхар-ха, туссем. Анатолий Васильевич хӑйӗн ӗҫӗсенче чӑваш халӑхӗн кун-ҫулне тата тӑван енӗн ытарайми илемне сӑнарлама тӑрӑшать. Вӗсенчен чи пӗлтерӗшли – истори пулӑмӗсемпе ҫыхӑннӑ триптих, палӑртать автор. Виҫӗ ӗҫ кашни хӑйне евӗр. Тӗрлӗ тӗне ӗненсе пурӑнакан ҫынсем сӑнланнӑ вӗсенче. Анчах та вӗсем пурте пӗр тапхӑрта, пӗр ҫӗр ҫинче кун кунланӑ. Ҫакӑ куравра манӑн питӗ нумай картина, маллӑ картина майлӑ. Вӗсенчен ана питӗ чи хакли вӑл ҫак триптих кунта ман виҫӗ картина ӳкернӗ. Ҫав картина вӗсенче хам чӑваш халӑхӗн историне кӑтартасшӑн. Ҫав болгар халӑхсен мӗнле пурӑннӑ вӑхӑтри историне, мӗнче нумай халӑхлӑ пурӑннӑ вырӑнта нумай чӗлхепе калаҫнӑ ҫынсем, нумай тӗне ӗнтнӗ ҫынсем мӗнле пӗрле пурӑннӑ. Кашни сӑрӑ, кашни тӗс пир ҫине выртса тӑван кӗтесӗн ҫутҫанталӑк мӑнаҫлӑхне туйса илме май парать. Ял-и, хула урамӗсем-и, хӗлле е ҫуллахи ҫанталӑк-и. Кашни хайлавӗ, кашни ӗҫӗ кунта тӑван тавралӑха, тӑван халӑха юратнине кӑтартать. Ҫав енӗпе илес пулсассӑн Анатолий Васильевич вӑл чӑн та чӑваш ҫӗрӗн патриочӗ, чӑваш халӑхӑн ывӑлӗ пулни унӑн ӗҫӗсенче уҫӑмлӑн курӑнса тӑрать. Ҫак паха мул паянхи ҫамрӑка хӑйне евӗрлӗ аталанма, тӑван тӑрӑха юратакан ҫын пулса ӳсме ҫав таранччен пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пулса тӑраҫҫӗ вӗсем. Чӑваш халӑх ӳнерҫи Анатолий Даниловӑн 50-мӗш куравӗ ку. Малашнехи тӗллевсем те чылай палӑртать ӳнерҫӗ. Тӑван хуламӑр тата Чӑваш Енӗмӗрӗн илемӗ малалла ӗҫлеме хавхалантарать тет вӑл. Курава килекенсем вара ӗҫсемпе киленнӗ май паллӑ ӳнерҫӗпе мухтаннине калаҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗн ҫавӑн пек ӳнерҫисем пулни пире савӑнтарать, пире ҫӗклентерет. Уйрӑмах унӑн ӗҫӗсем савӑнтараҫҫӗ, кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян ман тав сӑмахӗ калас килет Анатолий Васильевича ҫак курава уҫнӑшӑн. Эп шанатӑп, пирӗн студентсем кӑна мар, пирӗн пата килсе ҫӳрекен хӑнасем ӑна кирлӗ таран хак парӗҫ. Эпир вара унпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Ҫавӑн пек паттӑр профессорсем пулнишӗн, талантлӑ профессорсем пулнишӗн, мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйӗн пултарулӑхӗпе, хӑйӗн педагогика ӗҫӗпе малалла чӑваш халӑхне, культурине аталанма май туса парать. Чӑваш ҫӗрӗ ӳнерҫӗшӗн 100 000 юрӑ, 100 000 кӗвӗ, 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗ ҫеҫ мар, ҫак иксӗлми пуянлӑха пир ҫинче сӑнлама май паракан асамлӑ кӗтес те пулса тӑрать. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, туссем, паян пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗ эрнекун, паянхи кун ытти кунсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши? Апла пулсан кунран-кун рубрикӑпа паллашар-ха. Киберцензурӑна хирӗҫ кӗрешмелли кун. Раҫҫейри уголовлӑ тата явап тыттарнине пурнӑҫа кӗртекен тытӑмӑн ӗҫченӗсен кунӗ. 1931 ҫулта Канаш хулинче хутла пӗлменлӗхе пӗтерес тӗлӗшпе республикӑри пӗрремӗш пуху иртнӗ. 1952 ҫулта Чӑваш Енри композиторсен пӗрлӗхӗн председательне Филипп Лукина Тӑван ҫӗршыва халалласа хайланӑ юррисемшӗн Сталин ячӗллӗ патшалӑх премийӗпе чысланӑ. 1997 ҫулта Шупашкарта Чӑваш-Турккӑ лицейӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Шӑхалӗнче халӑх ӑсти, мусӑкҫӑ, ӳнерҫӗ, педагог, чӑваш халӑхӗн кӗвӗ каламалли хатӗрӗсен тӗпчевҫи, Чӑваш АССРӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Виктор Чернов ҫуралнӑ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Нӑрваш салинче график Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Владимир Арапов кун ҫути курнӑ. Канаш тӑрӑхӗнчи Аслӑ ялта Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи, дизайнер, живопиҫ ӑсти Юрий Ювенальев ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Мӑнҫырмара актер, режиссер, Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗ Юрий Филиппов кун ҫути курнӑ. Патӑрьелӗнче чӗлхеҫӗ, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ Александр Уськин доцент ҫуралнӑ. Чӑн та, хисеплӗ телекуравҫӑсем кашни кун вӑл хӑйне евӗрлӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун та сирӗншӗн телейлӗ пуласса эпир шансах тӑратпӑр, вӑл ырӑ пулӑмсемпе палӑрса тӑтӑр. Ҫавӑн пекех паян кам ҫут тӗнчене килнӗ, вӗсене чун-чӗререн саламлатпӑр, вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, савӑк кӑмӑл сунатпӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн чухлӗ хурӑн, ҫавӑн чул пурмалла сирӗн пултӑр, чӑваш сурпанӗ пек сирӗн ӗмӗр вӑрӑм пултӑр. Сире халласа юрӑ парне пултӑр тархасшӑн йышӑнса илсемӗр, туссем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын алкаланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. хӑйсен ӗҫне юратсах кайман. Паян вара вӗсем тинех ӗҫ вырӑнне улӑштармашкӑн хӑйсенче вӑй тупаҫҫӗ. Вӑкӑрсем паян ӗҫтешсемпе ҫӑмӑллӑнах пӗр чӗлхе тупаҫҫӗ. Пӗринпе вара питӗ ҫывӑхланса каятӑр, анчах та вӑл сире улталас кӑмӑллӑ пулма пултарать. Йӗкӗрешсене вара ҫӑлтӑрсем кану кунӗсем илсе ӑҫта та пулин канма кайма сӗнеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем паянхи кун хӑйсем валли савни тупма пултараҫҫӗ. Раксем паян хӑйӗн ӗҫтешне юратса пӑрахаҫҫӗ, укҫа-тенкӗ енчен тавлашусем кӗтме пултараҫҫӗ. Улталанас мар тесессӗн асӑрхануллӑрах пулӑр. Арӑслансем паян пӗр хыпар пӗлеҫҫӗ. Ҫак хыпара пӗлсен вӗсем мачча таранах сикме хатӗр пулаҫҫӗ. Пур сферӑра та сире паян пысӑк ӑнӑҫу кӗтет. Хӗрсем, эсир хӑвӑр ӗҫре питӗ нумай вӑй хунӑ. Тунӑ ӗҫ сая ан кайтӑр тесен сирӗн тимлӗрех пулас пулать. Паян ҫӗнӗ япаласем туянма питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Тарасасем паян шкул вӑхӑтӗнче тӑрӑшсарах вӗренменнишӗн кулянма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сирӗн паян вӗренӳ патне туртӑм пысӑк пулать. Ҫӗнӗ пӗлӳсем сирӗн пуҫа паянхи кун ҫӑмӑллӑн кӗреҫҫӗ. Скорпионсене ҫӑлтӑрсем паян ҫӑмӑлах мар кун пулассине систереҫҫӗ. Ҫапла пулин те эсир паян ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тӑватӑр, укҫа та ҫителӗклӗ ӗҫлесе илме пуҫлатӑр. Ухӑҫӑсене паян кирлӗ мар шухӑшсем пуҫа кӗрсе нушалантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑлтӑрсем сире ытларах канма сӗнеҫҫӗ. Ӗҫрен кану кунӗсем ыйтса илсен тата лайӑхрах пулать. Ту качакисем, ҫӑлтӑрсем паян сире хӑвӑрӑн савнине ытлашши тӗрӗслеме сӗнмеҫҫӗ. Сиртен кӑштах канма вӑхӑт уйӑрса парӑр ӑна. Хӑвӑр та ирӗклӗхре пулса курӑр. Шыв тӑкансене паян нумай ҫын сӑнать. Ҫак пулӑм вӗсене пысӑк чӑрмав кӳме пултарать. Паллах, пур ҫӗрте те куҫсем йӗрленине пӗлме аванах мар. Пулӑсен паян хӑйсене мӗнпе те пулин кӑсӑклантармалла. Анчах та пуҫа ытлашши йывӑр шухӑшсемпе асаплантарма кирлӗ мар. Тӗслӗхрен, кампа та пулин чей ӗҫсе калаҫса ларни питӗ аван пулӗ. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам туссем. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ патне те ҫитрӗмӗр. Апла пулсан пирӗн патра хаклӑ хӑна паллаштарар-ха, Ксюша. Ҫапла, пирӗн патра паян хӑнара Республика хаҫатӑн тӗп редакторӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, журналист Михаил Михайлович Арланов. Михаил Михайлович, сывлӑх сунатӑп сире. Сире те ырӑ кун пултӑр. Ҫапла, Михаил Михайлович, 25 ҫул каялла Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн хаҫачӗ республика хаҫатӑн историйӗ ҫырӑнма тытӑннӑ. Мӗн тӗллевпе, мӗн сӑлтавпа ҫак хаҫата кӑларма тытӑннӑ-ха? Ҫавӑнпа та кӑштах унӑн кун-ҫулӗ пирки паллаштарсамӑрччӗ. Тӗрӗсех, 1994 ҫулта, 95 ҫулта Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн пӗрремӗш сессийӗ ӗҫлеме пуҫлать ҫӗнӗ созывпа. Ҫавӑн чухне депутатсен корпусӗ тата Патшалӑх Канашӗн чухнехи председателӗ Валентин Сергеевич Шурчанов йытӑ ҫумӑр пултӑр, шел, пиртен вӑл вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Вӑл ҫине тӑнипе, вӑл пуҫарнипе йышӑнаҫҫӗ Патшалӑх Канашӗ хӑйӗн хаҫат пулмалла тесе. Ятне параҫҫӗ республика хаҫат. 1990 ҫулхи мартӑн улттӑмӗшӗнче тухать постановлени. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара питӗ васкавлӑн пуҫтарӑнса ушкӑнпа хатӗр редакци пулнӑ. Унӑн малтанхи редакторӗ Белов каласа панӑ тӑрӑх вӗсем икӗ кун хушшинче шӑпах мартӑн саккӑмӗшӗ тӗлне хӗрарӑмсен уявӗ тӗлне питӗ лайӑх туса панӑ ҫын пек парне. Мӗншӗн ҫакӑн пек ҫулланӑха хаҫат? Республика хаҫат. Мӗншӗн тесессӗн калӑпӑр, шӑпах ун чухне ҫӗн самана пуҫланнӑ вӑхӑт калӑпӑр перестройка тесе Советский Чуваши пулнӑ калӑпӑр, пулнӑ Коммунизм ялавӗ, халӗ Хыпар хаҫат. Пирӗн парламент та хӑйӗн хаҫатне кӑларма йышӑннӑ. Мӗншӗн тесессӗн калӑпӑр, депутатсем сессинче калаҫаҫҫӗ, вӗсен ӗҫне-хӗлне туллин ҫутатма калӑпӑр, хӑйсен органӗ кирлӗ пулнӑ. Калӑпӑр, ытти хаҫатсем Сесси чӗкӗл пирки кӗскен каласа параҫҫӗ. Депутатсен ӗҫӗ вара туллин кӑтартса паракан, калӑпӑр, тепринче дискусси площадки пулмалли хаҫат кирлӗ пулнӑ. Ҫак тӗллевпе шӑпах ҫуралнӑ та Патшалӑх Канашӗн республика хаҫачӗ. Михаил Михайлович, паянхи куна илес пулсан, ҫак республика хаҫат мӗнле тиражпа тухса тӑрать-ха? Тата мӗнлерех-ха унӑн паян мӗнлерех пурӑнать-ха вӑл? Шел пулин те, хальхи рынок саманинче калӑпӑр пур хаҫатпа та тупӑшса пӗрле ӑмӑртса пыма тейӗпӗр ҫӑмӑлах мар. Мӗншӗн тесен кашни хаҫатӑн хӑйӗн аудитори пур, хӑйӗн вулаканӗ пур, кашни хаҫатӑн хӑйӗн специфики пур. Пирӗн хаҫат вӑл патшалӑх канашӗн законсен ытти акцийӗн калӑпӑр постановленисен, хушусен пичетлекен официаллӑ орган. Калӑпӑр ҫеҫ пулать те ҫеҫ хыҫҫӑн эпир питӗ нумай пичетлетпӗр саккунсем. Ҫавӑнпа та пирӗн хаҫат патне тӗрлӗрен хак паракан, йышӑнакан ҫынсем пур. Мӗншӗн тесен, унччен калатӑм, пирӗн вӑл ҫавӑн пек спецификӑллӑ хаҫат. Ну, пурпӗрех эпир ытти хаҫатсем хушшинче ҫухалса каймастпӑр, хамӑр хаҫат сӑн-сӑпатне тытса пыратпӑр, форматне те калӑпӑр, тематикине улӑштарсах тӑратпӑр. Мӗншӗн тесен эпир ҫак хаҫата саккунсен пӗтенсӗр пуҫне вулакан валли вуланмалли материалсемпе тивӗҫтеретпӗр. Чӑваш пирки калас пулсассӑн, паллах, хальхи саманара каларӑм ӗнтӗ, рынок экономикинче пасар докуменчӗ тытса пыма йывӑртарах. Эп тӳрех калатӑп, пирӗн чӑваш виҫипине 2000 те реклама тухса тӑрать. Питӗ аван, питӗ аван. Ку, паллах, пире савӑнтарать. Малалла вара республика хаҫат хӑйне валли мӗнлерех тӗллевсем лартать-ха? Эсир тӗп редактор пулнӑ май, паллах, республика хаҫатӑн шӑпи мӗнле пуласси, паллах, чылай килет темелле. Ҫавӑнпа та мӗнлерех тӗллевсем лартатӑр-ха эсир? Халӑхра ҫакӑн пек каларӑш пур, ҫӗнӗ шӑпӑр ҫӗнӗлле шӑлать. Мӗншӗн тесен эпӗ журналистикӑра каларӑм ӗнтӗ, нумай ҫул хушши ӗҫлетӗп, ырӑ Ҫавӑнпа та эпӗ кунта килнӗ хыҫҫӑн ҫавӑн пек тӗпрен илсе пысӑк улшӑну тӑвас шухӑшсем пулман, паллах, хамӑн идейӑсем пулнӑ. Калӑпӑр, малтанхи пулнӑ традицисене, йӑларкӑсене упраса хӑварса, вӗсем ҫине таянса хаҫата ҫӗнетсе калӑпӑр, ҫӗнӗ тематикӑсем, ҫӗнӗ рубрикӑсем уҫса эпир вулакана килӗштермелле продукт хатӗрлеме тӑрӑшатпӑр. Эп тӗрӗсех ӑнлантӑм. Апла пулсан республикӑра, республика шайӗнче саккун йышӑнсан патшалӑх канашӗ пирӗн ҫак хаҫатра пичетленмесӗр официаллӑ майпа саккун кӗмест, вӑя кӗмест. Калатӑм ӗнтӗ, пирӗн хаҫат вӑл патшалӑх канашӗн официаллӑ публикаторӗ. Ҫеҫ иртнӗ хыҫҫӑн калӑпӑр йышӑнаҫҫӗ постановлени, саккунсем. Республика Пуҫлӑхӗ калӑп пуҫнӑ хыҫҫӑн вӗсем ҫав саккунсем калӑпӑр документсем пирӗн пата килеҫҫӗ. Пирӗн патӑрта пичетленсе кун ҫути курнӑ хыҫҫӑн ҫак патшалӑхран йышӑннӑ саккунсем, республика Пуҫлӑхӗ калӑп пуснӑ саккунсем официаллӑ вӑя кӗреҫҫӗ. Эпир ҫавӑнпа та шутланатпӑр патшалӑх канашӗн пуҫлӑхӗн официаллӑ публикаторӗ. Ага, тата ҫак республика хаҫатра, паллах, саккунсемсӗр пуҫне тата ытларах мӗн ҫинчен ҫырма тӑрӑшатӑр-ха эсир? Тематика пирӗн тӗллерен калӑпӑр пир республика пирӗн мӗнле аталанать калӑпӑр, экономика ыйтӑвӗсем, ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсем. Эпир республикӑра калӑпӑр мӗнле пирӗн ӗҫ-пуҫ пулса кайтӑр, эпир ҫак ӗҫ-пуҫ пирки кӗскен пӗтӗм сферӑри ӗҫ-хӗл пирки ҫырса пыма тӑрӑшатпӑр. Вот ҫакӑнта тата тепӗр ыйту. Ҫак республикӑри пулӑмсене, паллах, кунта хӑш-пӗр чухне ӗнтӗ лайӑх енӗсене те кӑтартса пама пулать, хӑш-пӗр чухне ҫивӗч ыйтусене те ҫӗклемелле. Республика хаҫат вара ҫивӗч ыйтусем ҫӗклет-и? Ну, паллах, эпир те ҫак ыйтуран пӑрӑнса юлмастпӑр, мӗншӗн тесен лайӑх тенипе ҫапӑрлах пулса пымасть, ҫавӑнпа та калӑпӑр, пурнӑҫ вӑл икӗ енлӗ, пурнӑҫ ҫавӑнта япӑххи те, лайӑххи те пулать. Эпир те калӑпӑр, ҫав пулӑмсем пирки кӑштах хамӑр хаҫатра тулли мар пулсассӑн та, калӑпӑр ӗнтӗ, ҫак палӑрӑмсем пирки хаҫатра кашни пӗртех ҫырса, уҫса пама калӑпӑр, енчен те калӑпӑр, тесессӗн пирӗн пата ҫавӑн пек проблемӑпа ыйтусем эпир юристсемпе канашлатпӑр, вырӑна тухса кайса килсе хатӗрлетпӗр материалсем. Ҫавӑнпа та эпир пурнӑҫра пулса иртекен пӗтӗм пулӑмсене ҫутатса, вӗсене ҫутатса пама тӑрӑшатпӑр. Паянхи куна вара республика хаҫатра миҫе ҫын вӑй хурать-ха? Пирӗн йыш пысӑках мар, эпир улттӑн ӗҫлетпӗр, икӗ корреспондент, корректор, дизайнер тата бухгалтер. Ҫавӑн пек каламалла пулӗ. Йыш пысӑках мар, пӗчӗк мэрӗн тӗшши тути теҫҫӗ, тӗшши тути теҫҫӗ. Вот шӑпах эпир пирӗн пек пек пуль ӗнтӗ, эпир улттӑн ӗҫлесе эрнере Сакӑр хаҫат кӑларса тӑратпӑр. Ҫак республика хаҫат халь мӗнле вӑхӑтпа тухса тӑрать? Эрнере, кашни эрнере е уйӑхра пӗрре мӗнле тухса пырать вӑл? Пирӗн хаҫат эрнере пӗр хутчен тухса тӑрать. Юн кунсерен эрнере пӗр хутчен. Сакӑр страницӑпа. Аха, эпир халӗ шӑпах куратпӑр ку республика хаҫатӑн юлашки номер кунти. Тӗрӗсрех каласассӑн, юлашки черетлӗ, чӑнах та черетлӗ номерӗ, чӑнах та вӑл эпӗ пӑхатӑп та вӑл хура-шурӑ кӑна мар, вӑл тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗспе тухса тӑрать, чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ. Но, Михаил Михайлович, палӑртса хӑвармалла, эсир ҫак журналистика тытӑмӗнче 35 ҫул ытла вӑй хуратӑр. Чӑнах та, апла пулсассӑн эсир ҫак журналистика ӗҫне тӗпрен пӗлетӗр. Тӗрлӗ хаҫатра сирӗн ӗҫлесе ӗҫленӗ эсир, унӑн вӑрттӑнлӑхне чылай пӗлетӗр. Эсир вырӑсла хаҫатсенче те, чӑвашла хаҫатсенче те ӗҫлесе курнӑ. Ҫавӑнпа та ыйтам-ха, Михаил Михайлович, вот чӑн-чӑн журналистӑн унӑн мӗнлерех пулмалла-ха? Чӑн-чӑн журналистӑн калӑпӑр пулмалла хӑйӗн принципӗ калӑпӑр. Ҫынна итлемелле, ун шухӑшне тӗпе хурса калӑпӑр, ӗҫленӗ чухне шута илмелле. Тата ытларах калӑпӑр хӑвӑн, эсӗ калӑпӑр ертӳҫӗ пулнӑ майӑн хӑвӑн принципсем те пулмалла. Ҫавӑнпа та ҫын шухӑшне итлесе хам калӑпӑр ҫав шухӑша тӗпе хурса ӗҫлеме тӑрӑшмалла шутлатӑп эпӗ. Тата тепӗр ыйту, Михаил Михайлович, эсир унччен Ксюша каларӗ, темиҫе тӗрлӗ хаҫатра та редактора ӗҫлесе курнӑ. Ҫак республика хаҫатра тӗп редактор ӗҫне пурнӑҫланӑ чухне мӗнле йывӑрлӑхсемпе сирӗн тӗл пулма тиврӗ-ха? Кунта мӗншӗн тесен кунта ытларах кӑмӑла карӗ. Ҫивӗч ыйтусем те пулма пултараҫҫӗ. Кунта республика хаҫачӗ вӑл мӗн каласшӑн эп, вӑл ытларах юридици енӗпе ҫаплать-ха хаҫат. Кунта юрист ӗҫне те пӗлмелле. Мӗнле йывӑрлӑхсем пулчӗҫ-ха? Ага. Тен, сире кӑмӑла каякан самантсем те пулчӗҫ? Ну, паллах ӗнтӗ, мана сӗннӗ хыҫҫӑн кӑштах шикленнӗ пулса илчӗ. Хаҫата малтан вуланӑ, коллектива пӗлетӗп, ҫавӑнпа та шутларӑм. Пӗлен коллективпа вӗсем мана калама шанаҫҫӗ пулсассӑн ӗҫлеме ҫӑмӑл пулать пуль тесе. Паллах, йывӑрлӑхсемсӗр мар, пурин пирки те кунта калама килет те мар пуль унта, пурччӗ ӗнтӗ финанс ыйтӑвӗсем унта. Шӑпах эппин чухне 2021-мӗш ҫулӑн иккӗмӗш ҫул валли ҫырӑнмалли тапхӑр вӗҫленсе пырать. Ларах отпускӑпа ӗҫлемелле пулчӗ. Унсӑр пуҫне реклама ыйтӑвӗ. Ҫавӑнпа та йывӑрлӑхсемсӗр мар, вӑл йывӑрлӑхсем пулни тепӗр майлӑ каласассӑн ҫавӑн пек пуҫтарӑнса ӗҫлеме малалла хавхалантарать. Йывӑрлӑхсем пулсассӑн, мӗнле каламалла, ҫырӑнса кайма та пулать пуль, кун пек яланах ҫавӑн пек яланах хавхаланса, да, ҫӗнӗ шухӑшсемпе, ҫӗнӗ ӗҫлеме ҫавӑн пек ӗҫлеме пуҫӑнтӑмӑр. Чӑнах та пирӗн паян питӗ кӑсӑклӑ калаҫу, туссем. Тепӗр хут аса илтеретпӗр. Пирӗн патра хӑнара паян республика хаҫатӑн тӗп редакторӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, журналист Михаил Михайлович Арланов. Халӗ вара, туссем, илемлӗ юрӑ итлесе курса савӑнар пулин те, кайран калаҫӑва мала тӑсӑпӑр. Кунӗн-ҫӗрӗн, хӗлӗн-ҫӗвӗн шухӑшра ман эс кӑна. Сарӑ ҫу пек эс сивӗтет, илсе кӗрет чуна. Санпала таҫта та кайӑп, каламастӑп-ҫке юри. Ма пыман-ши пӗр-пӗр кайӑк, шӑратма чӗре юри. Эпӗ ӳстеретӗн ҫӗр ҫырли, сар пикеҫӗм сана валли. Пиҫнӗ ҫимӗҫ мана ле. Эс таса тата Сар пике сана вырсан, ҫырлапа хӑналӑван. Сар пике сана вырсан, ҫырлапа хӑналӑван. Тепӗр чух куратӑп тӗлӗк, тӗртрӗм шура катамир. Яли пур хӑть халь хӑть кӗтнӗ ҫилӗх туй эпир. Сан ҫинче пек ҫӗнӗ ҫӗлӗк, ман ҫинче пек туй тутри. Ай, хӑҫан-ши ҫавӑ тӗлӗк, пулӗ савӑк туй юри. Йӗртен сарӑ йӑр, катма пынӑ сармайӑр. Иккӗн лартнӑ тӑрантас, пӗр васкатӑр ма чарас. Тухичӗ сарӑ хӗр, тухрӗ сарӑ хӗр. Тухичӗ сарӑ хӗр, тухрӗ сарӑ хӗр. Шухӑшра ман эс кӑна, сарӑ ҫу пек эс сиветӗн, илсе кӗрен чуна. Санпала таҫта та кайӑп, каламастӑп-ҫке юри, ма пулман-ши пӗр-пӗр кайӑк, шуратма чӗре юри. Эп ӳстертӗм ҫӗр ҫырли, сар пикеҫӗм сана валли, пиҫнӗ ҫимӗҫ ман оле. Эс татсассӑн татӑлӗ. Сар пике сана пырсан, ҫырлама хӑна тӑван. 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 Ҫырлама хӑна тӑван. Ҫырлама хӑна тӑван. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ир пулсан кӑларӑм малалла пырать. Пирӗн патра вара хаклӑ хӑна тепӗр хутчен аса илтеретпӗр. Ҫак кунсенче республика хаҫат 25 ҫул тултарчӗ. Ҫавна май паян пирӗн патра хӑнара ҫак хаҫатӑн тӗп редакторӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, журналист Михаил Михайлович Арланов. Михаил Михайлович, акӑ унччен палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, республика хаҫат мартӑн 8-мӗшӗнче 25 ҫул тултарчӗ. Ҫак уява мӗнлерех ирттерсе ярас кӑмӑллӑ-ха эсир ҫуралнӑ куна мӗнлерех паллӑ тӑватӑр-ха? Эпир ӗнтӗ ку уява Ҫӗн ҫул хыҫҫӑн пуҫларӑмӑр. 25 ҫул пулсассӑн та вӑл лайӑх дата, чӗрӗк ӗмӗр. Ҫавӑнпа та питӗ ветерансене калӑпӑр, унччен ветерансене ҫынсене чыслас тата хамӑр ӗҫе кӑтартса парас тесе эпир ирттерме шутларӑмӑр юбилей мероприятийӗ. Шӑпах пирӗн ҫак мероприяти паян наци библиотекинче иксӗкетре пулса иртет. Унта пирӗн пулать ҫавра сӗтел. Ячӗ ҫавнашкал. Паянхи парламентаризм республика хаҫат материалсенче. Унта, паллах, пирӗн пан депутатсен йышӗ пулать, патшалӑхӑн депутачӗсем пулаҫҫӗ, чӗннӗ хӑнасем. Эпир ҫак уява паян итлесе ларатпӑр, калать пулччен калатӑп наци библиотекинче. Уява хатӗрленсе эпир кунпа анчах мар, пирӗн тата уяв тасӑвӗ малалла пырать. Эпир хаҫат 25 ҫултан халалласа итлетӗмӗр вулакансем хушшинче конкурс. Вӑл конкурса питӗ нумай ҫырусем килчӗҫ. Ку мероприятие эпир ҫитес вӑхӑтсенче конкурс ҫӗнтерӳҫӗсене пуҫтарса редакцинче чыслатпӑр вӗсене. Унтан ҫавӑн пекех уяв юбилейне тӑснӑ май патшалӑх депутачӗ пулнӑ Анатолий Игоревич Кушева халалласа пӗрремӗш хут ирттересшӗн эпир март вӗҫӗнче, тен, апрель пуҫламӑшӗнче республика ятӑн парнисемшӗн тата унӑн ятне чысласа ун ячӗпе унӑн парнисемшӗн мини-футбол енӗпе ӑмӑрту ирттерме палӑртатпӑр. Эпӗ пӑхатӑп та сӗтел ҫинче питӗ ҫав тери илемлӗ буклет выртать. Республика хаҫат 25 ҫулта тесе палӑкна вырӑсла ҫырнӑ. Ҫак буклет эп пӗлнӗ тӑрӑх буклет кӑна мар тата та тӗрлӗ сувенирсем хатӗрленине те пӗлетӗп. Тӗрӗсех ӗнтӗ вӑл юбилей калӑпӑр, вӑл кучченеҫсӗр пулмасть. Эпир хӑнасем валли хатӗрлерӗмӗр те тӗрлӗ сувенир продукцийӗсем тепӗр. Вӗсен йышӗнче ҫакӑ буклет. Ҫак буклет та калӑпӑр. Кунта шӑпах кӑтартса панӑ кӗске кӑна историне ҫырса патӑмӑр истори пирки. Кунта шӑпах пирӗн коллективӑн сӑнӳкерчӗкӗ пур. Пӗтӗмпе эпир ҫавӑн пекех тӗрлӗ ҫулсенче пулнӑ датӑсем пирки кӗскен кӑна ҫырса пани пур калӑпӑр. Ӑҫта ҫуралнӑ, кам пулса ӗҫленӗ, вӗсем пирки кӗске справка пур. Тата ҫавӑн пекех ҫак пульницӑра пирӗн хаҫатӑн тӗрлӗ ҫулсенчи нардисем пичетлерӗмӗр. Михаил Михайлович, кирек мӗнле ҫын та вӑл, мӗн ачаран хӑйӗн малашлӑхи пурнӑҫри профессине суйласа илет пулетӗп. Эсир вара мӗн пӗчӗкрен ҫак журналист професси пирки шутланӑ, ӗмӗтленни? Тата ҫавӑн пекех эсир, эп пӗлнӗ тӑрӑх, тата питӗ нумай ҫул эсир Хыпар хаҫатӑн тӗп редакторӗн ҫумӗ те, ҫавӑн пекех эсир Хыпар хаҫата та ертсе пыма та тиврӗ сирӗн. Халь акӑ республика хаҫата та тытса йӗркелесе пыратӑр. Ҫавӑнпа та вот шухӑшлама пултарнӑ эсир хӑвӑр пурнӑҫа журналистикӑпа ҫыхӑнтарасси пирки? Кунта вӑрттӑнлӑх ҫук. Эпӗ калӑпӑр ача чухнех ҫиччӗмӗш класра пенсионерсенчен тухнӑ хыҫҫӑн пӗрремӗш заметка шутласа хутӑм. Эпӗ журналист пулатӑп тесе. Ҫавӑн пек пурӑннӑ. Патӑрьел районӗнчи Туҫари шкулне вӗренсе тухсассӑн саккӑрмӗш ҫулта вӗренме кӗтӗм Чӑваш патшалӑх университетне. Вӗренсе хыҫҫӑн килтӗм эпӗ Петросси хаҫата. Малтанах пулса ӗҫлерӗм корректор, техника редакторӗ. Эпӗ 30 ҫул хушшинче ҫак пӗчӗк шайра пуҫласа пӗтӗм тытӑмсенче ӗҫлесе курнӑ. Питӗ кулянатӑп, ҫак ҫулсенче ӗҫлесе курайман, корреспондент пулса ӗҫлесе курайман пӗрре. Яланах ҫавӑн пек ответлӑ вырӑнсенче ӗҫленӗ. Пенсасенче ӗҫлерӗм, тантӑшра 15 ҫул кайран мана чӗнсе илчӗҫ, Хыпар хаҫатра ӗҫлерӗм, 16 ҫул хушши. Заместитель пулса ӗҫлесе, коммерци директорӗ. Кайран ҫулталӑк ытла ӗҫлерӗм Хыпар издательство ҫурчӗн тӗп редакторӗ, директорӗнче ӗҫлерӗм. Кайран ман пӗр вӑхӑт Советская ҫурчӗ хаҫатра ятарлӑ проектсен ертӳҫи пулса ӗҫлеме тиврӗ. Каларӑм ӗнтӗ, пӗлтӗрхи июнӗн уйӑхӗнче пуҫласа паянхи кунччен республика хаҫат редакторӗ. Апла пулсан, чӑнах та, эсир ҫак журналистика ӗҫне аялтан пуҫласа ҫапла ҫӳлелле картлашка тӑрӑх хӑпарса, тишкерсе, тинкерсе утса пынӑ. Тӗпрен пӗлетӗр ҫак професси. Ҫапла, тӗпрен пӗлетӗр. Вот ҫак журналист, вот, паллах, радиожурналистӑн ун хӑйӗн пӗр ӗҫӗ, телевиденинче ӗҫлекен журналистӑн пӗр яваплӑх, хаҫатра ӗҫлекен журналистсен вара вӗсен урӑхла тепӗр майлӑ яваплӑх. Вот ҫавӑнпа та хаҫатра ӗҫлекен журналистӑн вара мӗнлерех пулмалла-ши, унӑн мӗн ҫине ытларах тимлӗх уйӑрмалла? Журналистӑн мӗнле пулмалла? Калӑпӑр, унӑн хӑйӗн кашни журналистӑн хӑйӗн позици пур. Вӑл хӑй ӗҫне чи малтан юратса тумалла, калӑпӑр, ҫиелтен мар, енчен те калӑпӑр, калӑпӑр, хӑвӑн ӗҫне хисеплеместӗн пулсассӑн, ҫавӑнпа та калӑпӑр, лайӑх статьясем, лайӑх материалсем тухмаҫҫӗ. Эпӗ чылай ӗҫлесе курнӑ, чылай коллегӑсемпе лайӑх пӗлетӗп. Пурте ҫын пек ҫынсем ӗнтӗ хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑннӑ ҫынсем анчах лайӑх материал ҫырса халӑх вуламалла материал продукт туса кӑларма пултараҫҫӗ. Чӑнах та сирӗн паян пысӑк уяв, сире чун-чӗререн саламлатпӑр. Тата эсир хӑвӑр ӗҫтешсене те паян саламлама пултаратӑр тархасшӑн. Хисеплӗ коллегӑсем, республика хаҫатӑн ветеранӗсем, сире пурне те паянхи уявпа эпӗ чунтан саламлатӑп. Эсир вӑхӑтӗнче ҫак хаҫатра нумай ҫул ӗҫлесе пире валли лайӑх еткерлӗх хӑварнӑ. Эпир ҫав ӗҫе мала тытса пыратпӑр, тытса пыратпӑр. Тата сӑмах май, усӑ курса ман ҫавӑн пек калас килет. Пирӗн хамӑрӑн учредительсене калӑпӑр, Чӑваш патшалӑх канашне, унӑн председательне Альбина Егоровна Егоровна, ҫавӑн пекех аппарат ӗҫченӗсене пире пулӑшса, пире ӑнланса пынӑшӑн, мӗншӗн тесессӗн вӗсемпе эпир кашни кунах калаҫса ҫыхӑнура, вӗсен пулӑшӑвне эпир питӗ туйса тӑратпӑр. Эпир мӗншӗн тесессӗн пурте пӗр ӗҫ тӑватпӑр. Тепӗр хутчен пурне те уяв ячӗпе саламлатӑп. Республика хаҫат пулнӑ, пулать те, малашне те пултӑр. Шансах тӑратӑп, унӑн тиражӗ малашне пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӳссех пырӗ. Мӗншӗн тесен ҫакӑ йӑлтах пиртен килет. Эпир калӑпӑр вулакан валли мӗнле материалсем енчен, мӗнле хаҫат туса кӑларнинчен. Ҫапла пултӑр. Тата пирӗн яланхиллех пирӗн юратнӑ ыйтӑва парар-ха. Паянхи куна акӑ республика хаҫатӑн тӗп редакторӗ Михаил Михайлович Арланов 6-7 ҫулхи пӗчӗк Мишӑна мӗн суннӑ пулчӗ? Мӗн каланӑ пулчӗ-ши вӑл? Мӗнле каламалла пулнӑ-ши? Ачам йӗркеллӗ ӳс, часах шкула каймалла, лайӑх вӗренмелле, лайӑх вӗренсессӗн ҫеҫ эсӗ ҫӗршыва кирлӗ юрӑхлӑ ҫын пулма пултаратӑн. Апла пулсан эсир хӑвӑра ҫакӑн пек сӗнӳ-канаш пама пултарӑттӑрччӗ? Паллах. Паллах. Ӑнланмалла. Ну, чӑнах та, апла пулсассӑн эпир те сире, Михаил Михайлович, малалла та ҫапла республика. Хаҫата тытса пыма вӑй-хал сунатпӑр. Малалла та чӑнах та республика хаҫатӑн кун-ҫулӗ вӑрӑм пултӑр. Тираж ӳссе пытӑр. Ҫапла вулакансем, хисеплӗ вулакансем пулччӑр, сирӗн ӗҫе хаклама пӗлекенсем пулччӑр. Тата паллах ӗнтӗ сирӗн коллективра, сирӗн ӗҫтешсемпе паллах пӗр чӗлхе тупса ӗҫлени вӑл питӗ, ман шутпа, питӗ вырӑнлӑ. Мӗншӗн тесессӗн хирӗҫсе пӗр-пӗринпеле пӗр чӗлхе тупмасӑр ӗҫлени вӑл йывӑрлӑх кӳрет. Ҫавӑнпа та пӗр чӗлхе тупса, пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлеме сунатпӑр сире. Вӑрӑм кун-ҫул пултӑр. Сире тавтапуҫ, сире те ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп. Ялан сире патӑрта ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем эфирта пулччӑр. Ӗҫсем ӑнса пыччӑр. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлемелле пултӑр малашне те. Апла пулсан сире уяв ячӗпе тата ҫавӑн пекех паянхи палӑртнӑ илемлӗ уява та сирӗн кӑмӑллӑ тӗрӗс-тӗкел ирттерсе ямалла пултӑрччӗ. Тавтапуҫ, ҫапла пултӑрччӗ. Ҫапла. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, туссем, пирӗн патра хӑнара паян республика хаҫатӑн тӗп редакторӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, журналист Михаил Михайлович Арланов пулчӗ. Ҫапла, пирӗн вара сирӗнпеле сывпуллашма та вӑхӑт ҫитрӗ, ҫавӑнпа та пурне те канмалли кунсене кӑмӑллӑ ирттерме сунатпӑр. Вӗсем сирӗн тухӑҫлӑ иртчӗр, эпир вара сире эфирта тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр. Чипер юлӑр.